bajando por la calle que baja al hospital de Copiapó, que viene de arriba. Aquí viene a dejar un compañero de trabajo que me viene a dejar la camioneta, voy a estar a la casa y me encontré con esto. Esto no se ve por la población donde vivo yo. Estos barriales, estas juntas de agua en las calles no se ve mucho. Está todo muy lleno de agua y eso que todavía no bajan todas las quebradas. Espero que no siga lloviendo tanto porque esto va a causar daño si sigue así. Aquí vamos bajando por la calle Los Carreras, una de las calles antiguas de Copiapó. Esta calle llega directamente al centro. Aquí está un poco más despejado, no hay tanta agua, pero llegando a la calle que baja, que es la avenida Enrique, nos vamos a encontrar con un taco de agua grande. Esa recopila las aguas de las poblaciones de arriba, de los barrios altos, y en el fondo todo eso se junta en esa calle y empieza a bajar por Los Carreras hacia abajo o por Copiapó hacia el río, digamos, y después cambia de dirección por Copiapó hacia abajo. Y esta agua se va juntando y en el final del día o en el final todas las casas de la parte antigua de Copiapó, del casco antiguo que corresponde a la parte de la Alameda, son las que reciben todas estas aguas que van bajando. De hecho, para el temporal del 2015 todas esas casas bajaron de precio, mucha gente las vendió, se fue de ahí porque fueron una de las casas que quedaron más embarradas y más tapadas del lodo hasta casi prácticamente la mitad de las casas. Aquí vamos a llegar a Los Carreras, estamos llegando a Los Carreras. Ahí pasamos ya el charco de agua. Este lado de la calle está más despejado porque está más alto, pero hay una parte más arriba que ya la pasamos. Mucha agua. Para más remate hay un semáforo malo y es donde hay mucha afluencia de vehículos, que es la avenida Copiapó con la avenida Los Enriques. En la avenida Enrique está cortado la luz, no sé, el semáforo en realidad no está funcionando, está fuera de servicio y ahí se crea un taco de los que vienen, digamos, de Tierra Amarilla o los que vienen del centro hacia Tierra Amarilla. Pero ahora a esta hora ya está un poco más despejado. Hace rato pasé y no se podía prácticamente pasar. Aquí vamos a pasar por el río, digamos, por la calle. Esta es la calle Avenida Enrique, que atraviesa el río de Copiapó y va a la población del Palomar, que está al otro lado del río. Y aquí se corta un poco de agua, pero no es mucha, solamente la pasada. Pero para los vehículos chicos también hay que tener un poco de precaución. O para la gente que transita por la ladera de la calle, por el lado, por la vereda, igual al pasar muy rápido sería imprudencia. El río todavía no ha bajado con agua, se ve tal cual estaba. Ahí pasó un compadre en moto, ojalá que pase. Debería haberse ido por la vereda el hombre. Bueno, aquí vamos llegando a la calle del Palomar y como ven para acá esto es mucho más seco, es más... No corre tanta agua, o sea, no se junta, no se forman ríos de agua. Bueno, solamente le grababa un poquito para que vayan viendo lo que está pasando en este momento en la ciudad de Copiapó.